Guys, nih kita unboxing Yupi Jungle Fun. Ini Yupi yang berbentuk binatang, hewan-hewan. Ayo kita buka, guys. Nih kayak gini, guys. Bentuk ini binatang apa ya, teman-teman? Kalau teman-teman tahu, ketik komen dan subscribe. Ini kayaknya binatang apa ya, deh? Beruang bukan, gajah, oh iya ternyata kelinci. Yang jawab kelinci dapat hadiah.